ʻOia mā, manava mai vai tō tātou fārereiraʻa i teie nei ruʻi i roto i teie nei faʻanahoraʻa taʻa ʻē nā tātou, taua parau anaʻe hōʻē hora, i niʻa hoʻi i te ārairaʻa i te ʻati nā te moana, maha tā tātou manihini ʻauhaʻati i teie nei ʻairaʻa maʻa nā tātou i te pō nō te tuatāpapa, e nō te mātuturaʻa i teie nei tumu parau ʻa tahi roa i tō ʻupa ʻatau, fāriʻi mai tātou i te faʻatere hau nō te mau paturaʻa rarahi, Luc Faatau, nāna atoʻa rā e tiʻaʻau te utaraʻa. Faʻatere hau, māuruuru, ʻia ora na i te fārereiraʻa. E, ʻia ora na mai te. Mai reira, i tō ʻupa ʻau i fāriʻi atoʻa mai tātou peretiteni arataʻi nei i teie nei pūʻāraʻiraʻa FEPSM, mātarohia e tō tātou nei fenua Stanley Elacott. Stanley, māuruuru tāʻamuiraʻa mai i teie nei pō. Māuruuru, ʻia ora na. Fāriʻi atoʻa mai tātou i teie pō, te tahi o te mau tiʻa o te pae o te ʻōpūpū o te feiā ravaʻai, Jaroslav Otsinasek. Jaros, māuruuru taeraʻa mai. E, ʻia ora na, e te nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra tātou, ʻia ora na atoʻa. Tā tātou manihini hopeʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou i teie ruʻi, Claude Davio, tino mātarohia i te pae o te ravaʻairaʻa, mono peretiteni atoʻa o teie nei tāʻatiraʻa ārairaʻa i te mau fifi, FEPSM. Claude, ʻia ora na, māuruuru taeraʻa mai. ʻIa ora na, mea mata e māuruuru paʻi te fāriʻiraʻa mai mātou i teie pō. Terā hoʻi mā, hōʻē hora te maoro tā tātou faʻanahoraʻa, fāriʻi atoʻahia tā ʻoutou mau uiraʻa, 40 46 36 37, ʻaore rā, tā ʻoutou mau uiraʻa, nā roto ia i te rāveʻa o te natirara Facebook a TNTV, te reira tuhaʻa ʻohipa nā tō tātou pāpaʻi veʻa Brandy Tevereo e haʻapaʻo mai. Brandy, ʻia ora na, ʻua ineine atoʻa. ʻIa ora na Mata, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou ia, mai tā ʻoe i faʻahiti iho nei, ʻua ineine roa tātou nō te fāriʻi atu i te mau niuniu nō roto mai iā ʻoutou, te mau uiraʻa nō roto mai iā ʻoutou e fānaʻo nei i teie faʻanahoraʻa taua parau anaʻe nō teie pō Mata. Māuruuru maitaʻi Brandy, tē atoʻa tātou e haʻamaoro, matahiti 2015 ra, tei niʻa i te fāito 360 rahiraʻa mau faʻaoraraʻa o tei ravehia, matahiti 2016, tei niʻa i terā fāito 20 tiʻahapa, nō teie ruʻi, ʻōmuaraʻa i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, hoʻi mai na tātou i niʻa i teie nei ʻati o tei tupu i te ʻāvaʻe Novema, matahiti 2006, teie nā taeaʻe Para, maoti rā Laurent, e tōna tuahine Meherio, mea hoʻi mai nā Hawaiki Nui Vaʻa, fifi atu ai rāua, te ʻāveiʻa i ravehia e rāua mea haere i Maiʻao, ʻua pātore rā teie nei ʻāveiʻa, ʻua riro ei horuhoruraʻa nā te huiraʻatira teie nei tumu parau, mau haʻapāpūraʻa hau roa atu, Brandy Tevereo. 55,000 rahiraʻa hora māʻimiraʻa, i niʻa i te hōʻē ātearaʻa, 70,000 kirometera tuea, te mau māʻimiraʻa tei ravehia e te pū JRCC. ʻUa faʻaea te mau māʻimiraʻa, ʻaita hōʻē ā tauihaʻa i ʻitehia mai. On peut penser que soit le bateau. Pēnei aʻe ʻua tomohia te poti e te taʻata atoʻa, mai te ʻore e ʻite mai i te tahi noa aʻe ʻapaʻapa ʻiri i niʻa i te ʻiriata i muri i te tahi tanoraʻa i niʻa i te hōʻē ʻāmaʻa rāʻau ānei, terā ʻua ʻite tātou e mea pāutuutu te poti mārara. ʻAita vau i manaʻo ra ē ʻua parari te poti, nō te mea ʻaita e ʻapaʻapa rāʻau i ʻite noa aʻehia. E te tahi atoʻa, ʻua pātore te poti, ʻua hahi ʻē roa ia te ʻāveiʻa. Une erreur de cap manifeste, vraiment importante. I mua i teie ʻati, tē hinaʻaro nei te pū JRCC e haʻapāpū faʻahou te faufaʻa e faʻaara vave ia rātou, ʻia tupu noa atu te tahi fifi. Dans cette affaire, on a été alerté encore un peu trop tard. I roto i teie ʻohipa, ʻua taere-roa-hia mātou i te faʻaararaʻahia nō te faʻatupu i te mau māʻimiraʻa. Nā mātou i faʻaoti i te mau rāveʻa e au nō te mau māʻimiraʻa, tītauhia te taʻata e piʻi ia mātou, ʻeiaha rātou e taiā. E hōroʻa mai i roto i tō mātou rima te mau rāveʻa nō te mau māʻimiraʻa. Nō reira, mea faufaʻa roa te mau mauhaʻa haʻapuroro, e te pō i tō faʻaora iho ā ra. Localisation. Le meilleur outil en Polynésie, c'est la balise de détresse. ʻUa ʻitehia mai ʻo Laurent e ʻo Meherio i teie mahana nei, haere roa tātou i Papara, inaha ʻua tono roahia atu tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Manava Tepai ʻo Mike Leral i reira. Manava, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō, nā roto i teie rāveʻa te Skype. E aha te mea e nehenehe e parauhia i teie taime nei, ʻua topa te hau i roto i teie ʻōpū fētiʻi? ʻIa ora na Juliano, ʻia ora na tō tātou pourua. E nehenehe e parau ē ʻua topa te hau i roto i te ʻōpū fētiʻi, inaha ʻua hoʻi mai nā tamariʻi. E taime fāriʻi mai tātou ia Théophile Poetai, ʻōna te taʻata i ʻite mai, te taʻata ravaʻai i ʻite mai nā tamariʻi e piti. Théophile, mea nāhea te ʻohipa i te tupuraʻa? Ouais, mea rahi ʻua tae i te reni Papara i rāpae Papara. Nā ʻō mai nei tū te reira au e hōʻē paʻi poti te reira i rāpae atu. Nā ʻō atu ra ana, hiʻo mai te iti e tere rā i niʻa ʻō. Nā ʻō mai nei ʻaita mea faʻaea noa koe. Nā ʻō atu ra, rave chemin, chemin. Tā chemin rā tōna nā ʻō mai nei ia, e kī bleu. Terā ʻoe mea tere roa atu ra ʻoe hiʻo. Turu piri rā atu mātou, parau atu ra, chemin faʻahou, terā chemin rā, nā ʻō mai nei ia, ʻo pē, mea. Nā tamariʻi teie. E, pēni vert paʻi. Nā ʻō ra e ʻo te au i tō. Tū atu ra ʻoe hōʻē hoa nō te haere mai tāvere ia rāua? E muri iho ia, ʻua tau oti, tāmauhia nā mātou poti, tāmata ra mātou tāvere. Tūturu ia ʻoe e nehenehe ānei paʻi ʻōna tere mai, tere mai piti ia Toto e rāua Thomas e faʻaʻohipa mai paʻi i te fenua. E tō ʻiteraʻa ia rāua, mea maitaʻi, mea paruparu. Tā, mea, e te tō e paruparu roa, mea maitaʻi. Faʻatere Hau, tē ʻite mai ra tāua toru ʻāvaʻe i muri mai i teie nei fifi, e ʻere ā terā, te hopeʻa hepetoma haere mai tātou, mahana 5 ra, e iva atoʻa taʻata, ʻua moʻe atoʻa, ʻua ʻitehia mai ra. Te rahiraʻa, ʻia au te mau haʻapāpūraʻa, te rahiraʻa o te mau taʻata ʻo tei fifi na, mau taʻata paʻi tē mau ra terā parau tūʻite, nō te pāʻinaraʻa i te pahi mai iā Charros mā. E aha tā ʻoe hiʻoraʻa? ʻAita, i roto i te ʻohipa i tupu. Te mea noa, nā hea parau nā, te mea faufaʻa nō tātou, ʻia tāpeʻa mai paʻi tātou i te haʻapiʻiraʻa o te mau ʻohipa i tupu. Mai te peu ʻaita tātou e tāpeʻa mai i te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai i roto i te ʻohipa i tupu, ʻua faufaʻa ʻore ia te reira. Ha? E ʻere ā tahi ra, mai terā hoa tāʻu, e ʻere ā tahi ra te ʻohipa tupu ai. Mea tiʻa atoʻa rā ia tātou e faʻataʻata paʻari ia tātou. Te tahua, parauhia ra te moana, tahua fifi roa, tahua hautiraʻa nā tātou, e pātere māʻa nā tātou, vāhi teretere nā tātou, tē vai atoʻa ra te fifi i muri mai te mau fifi, mai te mau fifi te reira, nehenehe tātaʻi, nehenehe tātou e ʻape i te reira mau fifi. Ha? Teie nei te parau nō nā tamariʻi i te pae, ʻua fifi paha tā rāua mātini hōroʻa ʻāvaʻe. Nā, parau mau fifi atoʻa te reira, nehenehe fārereihia, nō te mea, ʻeiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe, te mātini, tē vai ra ʻōna. Nehenehe atoʻa rā te mātini e hape. E nehenehe atoʻa e hape tāmauraʻahia te mātini, nehenehe paʻi te feiā tāmau. Manaʻo nā au, terā te paha te ʻohipa i tupu, nō te mea tē vai ra te tahi mau mātini atoʻa e paiho mai, tei faʻataui riʻi atoʻa paha i te ʻāvaʻe nō teie nei mau mātini. Mea faufaʻa rā iho paʻi, ʻia tāpeʻa paʻi haʻapiʻiraʻa nā tātou. Faʻatere Hau, māuruuru, mai te mea ra Stanley, ʻua fifi te mau mātini. Terā te vāhi fifi ra tātou i teie mahana nei? Te tahi ʻāvaʻe, ʻaita, e te haʻapaʻo maitaʻi ra. Roto terā e piti fifi tei ʻitehia mai ʻo Laurent e tōna tuahine e te mahana 5 i maʻiri iho nei. Te ʻāvaʻe. Te ʻāvaʻe. Te ʻāvaʻe. E ʻere fifi mātini e aha atu, te ʻāvaʻe. Terā te pae mātāmua. Te fifi. E, ʻia tere, ʻia fano na tātou nā te moana, ʻua faʻaineine atoʻa e tere, ʻua ʻite ʻoe e aha tā ʻāvaʻe, tā ʻoe rave ra. Pauroa te mau feiā rāvaʻai, ʻua ʻite hoʻi rātou ia, faʻaineine ʻoe tā ʻoe. Tō terā e piti. Mātauru paʻi tō tātou mau feiā, te huru e tere pae fenua noa. ʻIte mai te fenua, ʻaita e rave ra ʻāvaʻe. Tāpapa noa atu te fenua. Teie nei rā, ʻia ua anaʻe i te ʻahu i te fenua, e reira te fifi, e reira te fifi te ua mai te mahana 5 i maʻiri iho nei. ʻAita i te ʻahu i te fenua. E, ʻua pāinu mai rātou hoʻi, rāpae roa mai, ʻaita i te ʻahu i te fenua. Muri roa mai, māramarama mai, ʻia tere rātou. Tō Laurent e piti te haperaʻa tā ʻoia. Tē vai ra terā te haperaʻa, rave ra nō terā ʻāvaʻe, e te fifi o te parau e boussole, nō terā, nā ia enceinte mea rā, roroa mai, ʻua haru ʻōna. Mai te huru e tā ʻoe compas, tā ʻoe boussole, mai pō tāviri, pūpā tāviri tō pēsō, e haru ʻōna nei hoʻi. E hape nō tā ʻoe ia. Charles, terā paʻi fifi atoʻa i te mahana 5 ra, ʻua hape atoʻa te ʻāvaʻe. ʻO e fifi fārereihia e te tahi metua i terā mau taura 155 mahana, te moʻeraʻa nā te moana, terā ʻāvaʻe haere atoʻa e mau piti haere atu i Porapora. ʻO e atoʻa fifi, te ʻāvaʻe. E, hōʻē fifi ʻāvaʻe hoʻi, nō te mea mai tā Stanley e parau ra, nō te mea e piti paʻi hōʻē fifi e vai nei. Te rahiraʻa e tae mai i teie mahana, tē fano ra paʻi te taʻata nei terā parau GPS. Ha? Terā te fifi mātāmua e fārerei mai ʻo Laurent mā, ʻua parari paʻi terā hiʻo GPS. Haere mai nei, e haru mai nei terā ʻāvaʻe, paʻi boussole tā tātou e parau ra. Nō reira te mea, terā ia tā Stanley e parau ra, tē vai ra terā mau mea haut-parleur paʻi i raro aʻe, e faʻahou, e taui. Mai te hōʻē noa hiʻoraʻa, mai te peu e haere ʻōna 15 mea degré, ha? Nō te mea, haere ʻōna nō te 100, nō te mea, 50 kilomètres, ʻua pātoro ʻoe 100 kilomètres i rāpae, ʻāvaʻe tā ʻoe haere ra, ha? Terā te fifi, terā ʻua mātau nō tātou, te haere i te parau nā niʻa i te mea parau GPS, ʻaita atoʻa paʻi rātou haʻamātau ia rātou parau te mea te ʻāvaʻe. Nō te mea terā te mea faufaʻa roa. Te mea, ʻia mātau ʻoe te mea te hiʻo i te ʻāvaʻe, e taʻa hoʻi ia ʻoe te mea te hitiraʻa o te rā, toʻoʻaraʻa o te rā, e te ʻapatoʻa e rau, ʻapatoʻa. E taʻa hoʻi ia ʻoe nā hea e fano. E taʻa noa atu, noa atu, e hapehape riʻi hoʻi, noa atu, e tē vai ra te mau ʻāvaʻe, haere noa e pae, e piti, e toru te teri, ʻaore e pae mea te teri, terā rā mai te peu ʻo pārahi atu ʻoe, hape rahi te reira. Haʻamātau ra hoʻi ia tātou, e hau parau, e te hiʻoraʻa atoʻa i te mataʻi. E aha te mataʻi, ā? ʻUa taʻa ia tātou mai te mea mau aʻe, mataʻi mau aʻe, hiti aʻo terā, fano anaʻe mai Tahiti, hiti aʻo terā, mea ʻāfaro anaʻe mau aʻe, mataʻi, e ʻume hoʻi terā pae mahina mā. ʻAreʻa, ā? Terā te tahi mau, e hiʻo atoʻa mea terā atoʻa. Te reira atoʻa te tahi mau faʻanahoraʻa, nehenehe e fano mai. Terā te mau tāpaʻo rarahi, e haru atoʻa mai. ʻIa ʻoe mea, mai te mea haʻamātau noa ʻoe i terā mea GPS, terā hoʻi ia, panne air, fifi hoʻi. Te tahi tātararaʻa, te paʻi fifi i tupu. Claude, 97 i niʻa i te hānere tō tātou tuhaʻa fenua, e pape anaʻe, ʻua haʻati nei tātou, 3 anaʻe i niʻa i te hānere, e fenua. E, parau mau roa. Parau mau roa te vāhi fifi tē hinaʻaro roa e hiʻo mai nei ʻo te mea nō Laurent mā. Te fifi i ravehia, nā tahi, te tariʻa. E aha te ʻaveiʻa, terā nūmera. E nehenehe paʻi mea nā reira ia mātou ʻoe i te ritua. Laurent ʻua ʻite, ʻua haere mai ʻōna te haʻapiʻiraʻa. ʻA rave ʻoe te carte, ʻa hiʻo i niʻa iho, ʻa nūmera. ʻA tahi. Teie nei terā poti tāna i rave, tē vai ra te mau haut-parleur, e haru hoʻi ʻōna o te ʻaveiʻa. Terā rā, ʻia tere anaʻe ʻoe tē vai atoʻa ra hōʻē fifi, te pererau o te mātini. E ʻahu ʻōna, pauroa mau mātini nei, à droite. E horo ʻōna à droite. ʻIa ʻoe i muri, ʻite ʻoe i te horo ra te poti. ʻIa ātea anaʻe rā, i reira ʻoe ʻite mea nā ʻō. Faʻahoʻi nei mea ʻoe, i tae anaʻe ʻoe te vāhi tā ʻoe haere ra, tē ʻua horo ʻoe. Terā te mau fifi ʻaita rātou i ʻite. Nā tahi. Te piti, tē manaʻo nei au e ʻohipa ʻē ā tei tupu nō te mea rave rahi ʻua poroporo ʻo taʻata hāmani poti, mea maitaʻi terā poti, ʻaita tāna fifi, mea i roto paʻi te tuatāpaparaʻa, te ʻimiraʻa mau parau i parauhia mai, ʻaita roa atu e tuea e te ʻohipa i tupu. Terā noa tāʻu manaʻo. Tae noa atu i te reira faʻatere hau, māuruuru maitaʻi terā manaʻo faʻatere hau, tē faʻaineinehia ra terā mau taureʻareʻa tā tātou. Niʻa iho terā mau tōroʻa e manaʻo ra, niʻa iho terā mau tōroʻa, e aha teie mahana te tahi hiʻoraʻa? ʻUa rave ʻē te faʻaineineraʻa? ʻUa iti te faʻaineineraʻa? Nā hea pō nei, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa faʻaineineraʻa, manaʻo nā rāua, te mau taʻata, nā hea pō nei, ʻaravihi iāʻu, nō te hōroʻaraʻa i te manaʻo i niʻa i te haʻapiʻiraʻa. Claude, ʻua rave ʻē te faʻaineineraʻa? Paturaʻa noa te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru, māuruuru faʻatere hau. 95 ra, tae roa te matahiti 2009, tāʻu ia ʻohipa, tā ia e haʻapiʻi i te mau taureʻareʻa. 2000 te hapa taureʻareʻa tā mātou i haʻapiʻi, roto mau fenua atoʻa Pōrīnetia. Mai Maʻareva i Nuʻuhiva i Raromataʻi i Tuhaʻa Pae mā. Terā mau feiā ʻaita rātou i fifi nei, nō te mea, tē vai ra hoʻi te tahi i te faʻaroʻo, mai te rahiraʻa mau feiā taiʻa hoʻi, ʻua taʻa maitaʻi ia rātou, ʻaita rātou i fifi nei. ʻA fifi noa atu rātou, tā rātou ia mātini tei faʻaʻereʻere. Mai nō te ʻohipa tere poti, ʻaita rātou i fifi. Te vāhi fifi teie nei, tē vai ra te mau taʻata, plaisancier e parauhia, haere atoʻa rātou taiʻa. ʻAita rātou e tiʻaturi ra, e aha te mau te ture, tē vai ra te arataʻiraʻa, e haere rātou, te fifi, nā mea mā, ʻaita tātou e fifi nei, haere noa i tua. E nehenehe mea nā reira, ʻia haere ʻoe i tua, terā te faʻanahoraʻa, tē vai ra, ʻa tahi, faʻaʻite ʻoe tē haere ra ʻoe i hea, e piti e toru e taʻata, te piti, e mea hora, tae atu vau i ʻō. ʻAita mea haere noa. Terā paʻi te fifi. Rave rahi te taureʻareʻa teie nei, ʻaita paʻi e haʻapaʻo faʻahou ra terā. Te piti o te parau tā hinaʻaro ra, te mau haʻapiʻiraʻa teie tau, ʻua taui roa. ʻAita e haʻapaʻoraʻa faʻahou. Ia, mea moni, mea moni ʻaita e haʻapaʻoraʻa. E faʻaʻaufauhia teie nei, teie fare haʻapiʻiraʻa i tātahi nei, tāʻu i faʻatere, mai matahiti 2009, haere na taureʻareʻa taiʻa, haʻapiʻi. ʻAita e ʻaufauraʻa. ʻAufauhia rātou, haere mai te haʻapiʻiraʻa. Teie nei, i anihia rātou, ʻaufau tā haere na rātou i ʻō. E te haʻapiʻi roto i te ture, formation initiale, parau e te haʻapiʻi na iho, ʻaita e ʻaufauraʻa. Muri aʻe, ʻaufau ʻoe, revalidation nō te radio, nō, teie nei mea ʻaufau pauroa. ʻOe mā te haere ra, e ʻere tā tātou mau taureʻareʻa, ʻaita paʻi moni. ʻIa nehenehe mai 40,000 tārā, mea iti roa, nō teie nō parau tūʻite, naʻinaʻi roa aʻe, e ʻite mā rātou tātou mau taureʻareʻa. E fea tō mātou tāmataraʻa. E ani paʻi, ʻa rave paʻi mai tā mātou i rave i terā tau. ʻAita e haʻapaʻohia, mea ʻaufau teie nei, haere nei, mea ʻaufau. Teie nei atoʻa terā faʻanahoraʻa, ʻaita te hau fenua e toro mai te rima, te hau nui, mātau turu nō terā feiā ʻāpī. Iāʻu i faʻatere terā haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te moni a te hau fenua, nā terā moni e ʻaufau te mau feiā haere mai haʻapiʻi. Mau taureʻareʻa, mea tā mātou, mātou feiā haʻapiʻi, tē vai ra hoʻi tā mātou, tō rātou ʻaufau, tō hea rātou. E nehenehe nā te fifi, nā te hau fenua e hōroʻa mai. E nehenehe tāʻu hōroʻa atu, te mea, nūmera, 138 mirioni terā tau. Maraʻa roa e feiā taureʻareʻa, nehenehe ʻua hau te 200 te matahiti hōʻē, haere mai te haʻapiʻiraʻa. E nehenehe paʻi mai teie nei. Terā noa hoʻi te moni tā te hōroʻa ra, terā tau, e iva mātou nō te faʻatere terā haʻapiʻiraʻa, e iva. 15 taʻata teie nei, e maha taʻata haʻapiʻi nei. ʻAita e tano ra, e mea rave rahi te mau feiā tāiʻa tā, e te haere mai fārerei, ʻia ani nei rātou, hinaʻaro mātou haere paʻi terā kura. ʻAita e place, ʻaita rā, mea, hoʻi nei terā ʻāvaʻe, ʻaita faʻahou teie nei, e nehenehe mea nā reira. Nehenehe terā haʻapiʻiraʻa, e rave mai te ravehia te matahiti 2009 ra, tae roa te matahiti 2011, ʻaita e fifi, mea ʻaita paʻi e haere faʻahou mai teie nei. Māuruuru maitaʻi. Charles, mea ʻino roa atu nō terā, tō te mau motu haʻanaʻe mai ʻō nei, mea ʻaufau. ʻAufaʻu motu i haʻanaʻe mai nō te faʻanahoraʻa i terā mau haʻapiʻiraʻa, ʻo ia atu ia moni. Te vāhi fifi roa atu ia te reira, tō te mau motu, ā? Tae hora terā mau tau e raveraʻa mea, tātou taeaʻe David mā, nā rātou e haere nā roto te mau motu. Te mana taui. Faʻahaere mai, nā ʻō haere mai teie nei, ā? Nō te tō fifi, nō te tino mai hōʻē ʻapi parau, nō te hōroʻa, hiʻo ʻoe tō Nuʻuhiva mā, tō Tuhaʻa Pae mā, nā niʻa mai manureva, ā? Mea ʻaufau haere mai ʻō nei, ʻaita e nohoraʻa. ʻAufau ia rātou te manureva, nō tino mai hōʻē ʻapi parau. Te fifi rahi te ʻō nā roto te mau motu. Te fifi nei ʻo Tahiti ʻo Moʻorea, e aha atu paʻi tō tātou mau motu, ā? Terā tā David e parau mai ra. Tē haere roa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te haʻapaʻoraʻa ʻore roa. Parau mau hoʻi. Māuruuru maitaʻi. Stanley, te pae tāʻu maere, nō te aha terā mau taʻata o te mau motu, e roaʻa hoʻi rātou i te poti nō te haere i terā vāhi, noa atu parauhia mai e haere, e ua, e mataʻi, ʻaita atoʻa atu e rāveʻa. Tō rātou e oraraʻa. Tō rātou oraraʻa. Tō rātou oraraʻa. I ʻō tāua te mau mahana te ʻohipa i tupu i Maupiti, Maupiti Papara. ʻAita e poti e, ʻaita e pahi faʻahou haere nei. Teie ʻōpū fētiʻi nīsio terā poti, terā iva taʻata. ʻŌpū fētiʻi, ʻo tei haere, tere roa atu i Maupiti, nō te haere tuhuna te tamariʻi, hōʻē tamariʻi. Hoʻi mai nei terā mahana, nō te mea tāpapa te ʻohipa i Papara. Faʻaea rātou i Papara. Nāhea, haere rātou i Maupiti. Nā nīsio te poti mārara, ʻaita atu e rāveʻa. Pātata pauroa te mahana nā Maupiti haere mea, Papara i Raʻiātea. Haere paha e ono pauroa parau poti mārara, tere nei, fano nei rātou i Raʻiātea ʻo Papara. Haere nei te maʻa e aha atu, nō te mea, ʻaita te fifi e matara atu ra, ʻaita e pahi. Haʻapāpū ra. 50 i Tuamotu mā, mau feiā haere nei i te motu, 50, nā Tainga, haere i te mea, Makemo. 50 kilometera. Haere ʻoe maʻi tō ʻore e roaʻa ʻoe i te manureva. E tere ʻoe, noa atu paʻi ʻua riro, tē vai ra taʻata i te manureva i terā mahana. ʻO tuʻuhia mai e te ʻū, ha? Nāhea, e haere hoʻi ʻoe. ʻŌpuaraʻa tā ʻoe. ʻAu hoʻi ʻoe. Tātou. E reira parau e, vai itoito rā tō tātou mau feiā. Vai itoito, te ao roa rāua mea nā Meherio. Tō rāua fifi, parau mau, hape tāua ia. Te pauraʻa te mea nā, te mōrī, poti. ʻImi te rāveʻa, ʻimi te ora. ʻUa tuʻu mai rā, tō rātou hōʻē terā ʻua ʻie. I reira tō rāua tāpiriraʻa mai te fenua haere mai Papara. ʻUa ʻimi rāua, 10 mea, ʻo tāvaʻe atoʻa, ʻua ʻimi te rāveʻa nō te ora. Tō tātou, tō terā pūai, tō tātou nūnaʻa. Teie nei rā, ʻia fano tātou nā te moana, tē vai ra mai tā te parau ra, e fifi tō muri mai. Ara. Tē ʻite atoʻahia ra atu i terā mau faʻaoraraʻa o tei faʻatupuhia, tē faʻahoʻi atoʻahia ra te hape i niʻa iho i terā pū hiʻopoʻaraʻa JRCC, ʻaore rā terā mau manu tautau, te ʻoreraʻa i terā mau pahi. Nō vai te hape, ʻaore rā tei niʻa ānei te ʻū, tītauhia te tahi ʻū o te mau pahi, i haere anaʻe tautai, nā tua, i haere anaʻe, Claude? I teie nei faʻahape JRCC, tout ça, nō te mea ia rātou. Te haereraʻa hoʻi te mea, te faʻaararaʻa. Te faʻaararaʻa, ʻua rave rātou. Mai te peu e haere rātou i te ʻitehia, pēnei aʻe ʻua hape paha te vāhi parauhia e haere. Nō te mea, mātāmua e, ʻaita e taʻahia tīhia, terā te vāhi, ʻa ʻimi. E i tua, e ʻite ʻoe te poti, hōʻē poti tāna ʻū, mea matie. E ʻite ʻoe i te. E ʻite, ʻitehia. Tē anihia ra mau feiā tā mātou e haʻapiʻi, e parauhia, parau mātou ia rātou, tā ʻoutou poti, pēni ʻuteʻute, pēni reʻareʻa. ʻEiaha te pēni ninamu, ʻeiaha te pēni mau, ʻia ʻitehia mai nā te ātea. Te rave rahi te mau feiā tā ia, terā tā rātou ʻū, tā rātou poti. E mau professionnel, terā. Te hōʻē tāʻu hinaʻaro ra e faʻatere hau, teie mau feiā taiā, teie mau feiā poti tā rātou i roto i te pūraʻa motu. E anihia nā te ture tēnā, e anihia pauroa matahiti, hōʻē hiʻopoʻaraʻa, matière sécurité. Nā taʻata, e tāna poti, e ʻōfua ki te titi o te inspecteur, te mātāmua nā te hau farāni i rave, nā te Affaires maritimes. Haere rātou, nā rātou ʻōfua tā rātou billet. Teie nei, e ani haere atu ʻoe départ, parau, il faut, nā ʻoe ʻōfua, tīteti avion, tōna nohoraʻa, nō te mea te avion e nehenehe pauroa te hora, tōna nohoraʻa, nō hōʻē noa taʻata, nā hea paʻi tō tātou mau taureʻareʻa, mau feiā taiā i roto i te pūraʻa motu e nehenehe e faʻaau te mau haʻamāuʻaraʻa. Te tahi atu e māuiuiraʻa, māuruuru maitaʻi terā mau pāhonoraʻa mātāmua. Fāriʻi mai tātou ia. Pāpūraʻa nō te JRCC, te mau feiā paʻi e pairati nei te manureva, te manureva. Vai tō rātou, noa atu paʻi te ʻite mai. Tō rātou, te aroha, te hiaʻai, tō te haere māʻimi. I haere tere nei rātou e toru maha hora, ʻaita i manuia mai. E te topa te morare, hoʻi faʻahou, haere faʻaitoito noa. I teie nei e faʻahape, ʻaita i ʻitehia. E ʻere te ʻohipa nei. Māuruuru maitaʻi terā mau manaʻo. Hoʻi mai tātou roto mai, maʻa te miti, fāriʻi mai tātou. Nā, e mau nei terā manaʻo. ʻEiaha paʻi tātou e faʻahape i te mea ʻaita i hape. Ha? Te paenuraʻa, ʻere te fifi rā paʻi te poti, ʻere paʻi nā te avion e haʻafifi. Ha? ʻIa, nehenehe haʻamāuruuru tātou, te mau rāveʻa i tuʻuhia mai nō te ʻimiraʻa. Ha? ʻEiaha paʻi tātou e parau e faʻahoʻi te pariraʻa i niʻa i te avion, ʻaore rā i niʻa i te parau poti te tere nō te haere mai. ʻUa hōroʻa rātou i tō rātou taime, nō te haere mai, e te hape nei tātou, hiʻo mai, ʻeiaha tātou te hape, te vāhi, ʻaita e hape. ʻĀpiti, te parau nō tā Vio parau hora, nō tā te ʻōfua e tīteti. E faʻatītīʻai e parau ria. Nō te mea, te mau matahiti atoʻa, tē vai ra te mau tere, ha? A te pū a te hau, nō te haere hiʻopoʻa i te mau poti. Ha? Pāpū mai nei. Mea rahi te mau mea hiʻopoʻa. Teie nei rā, te fifi, ʻia, i poʻipoʻi paʻi te taʻata e faʻatano mai i roto i terā tere o te feiā hiʻopoʻa. ʻIa ʻore ʻoe e tano mai i roto, i reira tā fifi ai. I reira te ʻohipa i mai te peu e hia, e onoono hoʻi ʻoe, e faʻahaere hoʻi e taʻata hiʻopoʻa e tā ʻoe poti. Tē vai ra paʻi, i reira te reira fifi faʻaora mai. Faʻatere hau, faʻatere hau, māuruuru maitaʻi. Haere tātou ia Brandy ra, Brandy, tē vai ra te mau uiraʻa i roto ia ʻoe, ʻua ʻite vau. E, ʻoia mata, e maha uiraʻa teie i tae mai nō teie taime nei, ʻa tahi roa. E aha te hopeʻaraʻa, ʻaita ʻoe i ʻite nā vai ra, ʻoe rā ānei te nehenehe e pāhono mai i teie uiraʻa. E aha te hopeʻaraʻa nō teie mau taʻata e fifi nei i tua? ʻIa faʻaorahia rātou, faʻautuʻahia ānei rātou e hia moni? Terā te uiraʻa mātāmua. ʻA piti, pae mahana i tua, ʻaita ʻo Laurent rāua ʻo Meherio i ʻitehia e te JRCC, inaha, ʻua faʻaotihia e faʻaea i te mau māʻimiraʻa, mai tā ʻoutou i faʻaʻite iho nei. I hea te pū faʻaoraraʻa taʻata, FEPSM, i taua taime ra, e aha tōna tiʻaraʻa i taua taime ra? Te toru nō te uiraʻa, ʻaita ānei e nehenehe, ʻaita ānei tā te hau fenua nehenehe e tauturu i te mau fatu poti, i te hoʻoraʻa mai i te niuniu paraparau haruharuhia e te peʻe ʻutari, ʻoia hoʻi te téléphone satellitaire. E te uiraʻa hopeʻa, ʻaita ānei e nehenehe i te hau fenua, e ʻore rā, i te hau nui, e ʻaufau i teie feiā, e teie mau tamariʻi, haere nei i te haʻapiʻiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa i te tereraʻa nā tua, ʻoia hoʻi te école de navigation, mai teie e ʻaufauhia nei i te mau tamariʻi haere nei i te haʻapiʻiraʻa i Raʻiroa, nō te haʻapiʻi i te pātia i te poe. Terā riʻi mau nā uiraʻa e maha o tei tae mai i teie taime. Māuruuru maitaʻi Brandy, faʻatere hau, terā uiraʻa hopeʻa i niʻa iho terā tauturu a te hau fenua mai te peu tē vai ra tauturu, nō te tūraʻi terā, tā tātou mau tamariʻi i roto i te tau haʻapiʻiraʻa. Tōʻu manaʻo, e tōʻu tiʻaturiraʻa, mea tiʻa i tauturuhia e te mau tamariʻi, e te mau taureʻareʻa, e te mau metua hinaʻaro ra e haere i te mau hiʻopoʻaraʻa faʻaineine ia rātou, nō teie tāpura ʻohipa. Nā, mai te peu faʻariro rātou i te fā o te haʻapiʻiraʻa tā rātou, ʻia riro rātou e feiā ravaʻai iho ā, e feiā pairati paʻi iho ā, feiā tāpena iho ā. Tōʻu manaʻo, ʻaita tōʻu fifi. Nō te feiā rā hinaʻaro ra haere te hiʻopoʻaraʻa e, nō te faʻahorohoro, nō te poti, parau taʻa ʻē, e auraʻa e te parauhia mai ra e, ʻaufau atoʻa te feiā haere ra i te haʻapiʻiraʻa, nō te faʻahororaʻa pereʻoʻo. Te reira rā vāhi, i te ʻoe haere roa ria. Hoʻi te moe nō te parau nō terā, te parau ra paʻi, nā te hau fenua paʻi ʻaufau. Te tā tauturu nō terā mau mātini. Nō terā mau mātini, terā mau mātini, Claude, nō te mea, ia ʻoe ra. Hiʻo mai tātou te mau timi hōʻē poti. Hoʻo na mai tātou hōʻē poti. Mea huru moni. ʻAre ʻoe i te faito e 5, 6, 7, 8 millions. Mirioni hau. Hiʻo mai. 12 mirioni. Te mātini, tā tātou poroporo ra te pae mea rātio. E fai, 5000 tāra. ʻUa peʻe terā poti. I teie terā peʻe, manaʻo nō terā, ha? Nō te fea hoʻi ra, tere rava, tere, nā mona, tere uri haere paʻi. Mea ʻē te parau te fea ravaʻai hoʻi. Ha? Parau professionnel paʻi nō te parau taʻa ʻē tō rātou. Nō terā tauturu i te pae terā mau mātini. Tē vai ra te tauturu tā te hau fenua e faʻaʻohipa nei nō te fea ravaʻai. ʻEiaha nō te fea faʻateretere poti noa, nō te fea ravaʻai. Nā peretiteni, teie nei peretiteni tā tātou, nāna i haʻamata i te matahiti 1992 ra. Mau tauturu atoʻa nō te materia, nō te mau ihaʻa, nō te ʻimiraʻa pauroa. Te hāmaniraʻa ʻoe tō poti, ʻōfaʻi te ʻāfaraʻa. Te tahi mau faʻatere i haere mai, tauiuihia teie nei, tae roa mai teie nei. Mea tē vai ra tā te hau fenua ʻo tauturu, nō te mau ihaʻa atoʻa. Nō sécurité parauhia. Teie atoʻa hoʻi, a te hau fenua atoʻa, ʻaita e tūtei nei hoʻi, pauroa. ʻUa rave te hau fenua tāna tuhaʻa. Carburant, te materia sécurité, pauroa, tauturuhia. I terā nei tā te hau fenua tauturu, taʻata atoʻa, tere ra nā roto terā, nā niʻa iho te poti i roto, niʻa iho tā tātou moana, ʻaita ia, ʻaita nei. Nō te haʻapiʻiraʻa. Terā, te parau, terā tau i ʻō, pauroa mau fea ravaʻai, i haere mai te haʻapiʻiraʻa, ʻaita e ʻaufau. Nā te haʻapiʻiraʻa e ʻaufau e rātou, nā hōʻē indemnité 85 000 francs, tō rātou taime i te haʻapiʻiraʻa e toru ʻāvaʻe te mea iti roa. Haere tē vai ra te tahi, haere nei BC 500, e ono ʻāvaʻe, ʻaufau e rātou. Parau atu, ʻaita rātou e fifi ra. Tei hea paʻi teie nei te mau haʻapiʻiraʻa, teie moni paʻi tā te hau fenua, hōroʻa noa ra pauroa nō Tahiti, e? 15 taʻata roto nō te bureau, e rave ra te ʻohipa, mai te fea haʻapiʻi e mahana iho, e haere te mau fea taiʻa. Ia ani tū hōʻē tiʻaraʻa paʻi nō te haere haʻapiʻiraʻa, ʻaita e place, ʻaita haere mai, mahana e, ʻaita e tano ra, terā tāʻu e mea fifi ra. Māuruuru maitaʻi. Te tahi atoʻa uiraʻa nā ʻoe, pae mahana te pū JRCC te ʻimiraʻa, tei hea roa ʻoutou te FEPSM terā taime? Terā taime, topa iho vau JRCC. Mai te poʻipoʻi mātāmua e tae roa mai te hopeʻa o te pani. ʻUa fāriʻi mai te hau nui, ʻia hōʻē mahana, faʻahou, hau, nō te māʻimiraʻa. Teie nei rā, ʻia māʻimi na JRCC, nā mua aʻe, ʻua tītorotoro rātou. Tōhia mau te pae. ʻEre te vāhi nei, māʻimi. Māʻimi rā, vai haere mai ʻō. ʻAe mai iho, e aha te, parauhia mai ʻo te tahi motu ʻo Laurent. ʻO, māʻimi tū terā rea. E hia, tere rā te manureva. ʻIa tere na te manureva haere hōʻē pae, hoʻi mai. Nā reira noa na. Tere noa haere hoʻi mai. E mai iho haere tō te manureva tautau. Vai rahi terā vai tuai tei ravehia, maʻiti. Tō rāpae roa rāua. Tei rāpae roa tō te māʻimiraʻa. ʻIte noa, ʻite noa tō terā mau area, tei tāpeʻahia mai, maʻiti. E, muri mai, ʻaita tō vai tuʻu, ʻo tō te FEPSM, teie nei, vai rahi terā poti haere māʻimi. ʻO tei, nā Mataia mai, nā Papara mai, nā Paea, tei haere atoʻa e māʻimi. Ha? ʻO tō rātou te mea te FEPSM. Teie nei, mai pō ātea ʻoe. Roto tō, faʻahaere nei vau tō mau fea māʻimi. Mau iho, nā iho tō rātou poti. Teie nei tō terā poti. 15, 20 maire. Terā tei rāpae roa, haere roa, 150. ʻIte ʻua nehenehe, tono atu tō tātou terā poti mārara, haere roa terā faito. Nā reira, faʻaea, piri fenua terā faʻaea. 25, 30 maire, noaʻa e. Noaʻa. E noaʻa riʻi ia, e rave, nā te pū FEPSM. Mai pō tō rāpae roa, terā. Terā fifi, tei rāpae roa rātou, ʻite noa e te FEPSM. ʻIa piri fenua na, nehenehe tātou, nehenehe te tāʻatiraʻa, e rave tāna tuhaʻa paʻi. Nō reira, te parau ra terā rātira o JRCC, hōʻē noa rāveʻa, teie, te rave balise de détresse. Te vai parau poti parau mau fea rāveʻa, te vai roa tā rātou, ʻoia mā, teie tā rātou mea nā professionnel. Teie nei, ʻaore te hau fenua i tauturu mai, teie nā balise, teie balise personnel. Personnel. Stanley, māuruuru maitaʻi rā, e tāua hiʻo mai i te faufaʻa o terā mau poito, faʻaoraraʻa. Faʻatere hau te uiraʻa hopeʻa terā mau taʻata tei faʻaorahia. E aha te ʻohipa i muri mai? E utuʻa, e haere roa te fare haʻavāraʻa, te tahi atoʻa terā uiraʻa tei hōroʻahia mai, e fifi utuʻa. Tē vai ra ture, mai te peu ʻua ʻōfati ʻoe ture, tōna auraʻa mau, tē vai ra hoʻi te mau faʻautuʻaraʻa. Teie nei rā, tē vai ra, ʻeiaha atoʻa tātou e huna, te reira tuhaʻa, nā te hau nui. Nā te hau nui. Ha? Terā tuhaʻa. Nō te mea, i roto i te ʻōpereraʻa, te vāhi nā te hau fenua, te vāhi nā te hau nui, i tua, ia te Atua mai te raehaerehia, nā te hau nui te reira tuhaʻa. Māuruuru. Nō te faʻaoraraʻa taʻata, ʻaita e tāmoni. ʻAita ʻoe e nehenehe. ʻAita ʻoe e nehenehe faʻahapehia, horohia ʻoe nei. Teie nei, nehenehe atoʻa te hau nui, ʻaore taʻata ʻē atu, e horo ia. E horo. Nō te mea, parau paʻi nā roto i te reo farāni, mise en danger d'autrui. Te reira, nehenehe, i reira, haere i niʻa i te haʻavā. Teie nei, te haʻamāuʻaraʻa, ʻaita ʻoe e anihia mai. Mai pō, faʻaorahia mai te taʻata, ʻaita e tāmoniraʻa. Mai pō rā, haere mai tāvare tō ʻoe poti, mea ʻē, hiʻo noa tāua. ʻIa tere noa atu ʻoe nā niʻa i te RDO, ʻua ū ʻoe, pēpē ʻoe. Haere mai te mea nā, tātarahia mai nō te, ʻa faʻahoro i te fare mai. ʻAita e tāmoniraʻa. Teie nei, ʻua puta mai, puta atoʻa e huira pana ʻoe nā niʻa i te RDO, ninihi ʻoe te mea, tāvarehia ʻoe, ʻaupau ʻoe. ʻOe ʻahuru, mea ʻē te mauhaʻa, mea ʻē te mea te oraraʻa taʻata. ʻAita te mea tāʻu hinaʻaro parau i niʻa hoʻi terā faʻatureraʻa, tāʻu hinaʻaro parau, mai te peu e tā ʻoe parau faʻatiʻa, nō te haere noa e 5 maire, e tupu ʻoe tō ʻoe fifi i roto i te 20 maire, ʻua ʻōfati ʻoe i te ture. ʻOfati i te ture. Ha? Tē vai ra paʻi, terā, ʻaita faʻautuʻaraʻa moni nō te faʻahoʻiraʻa i te mea. Tē vai ra paʻi, nehenehe paʻi e faʻaʻohipa terā mau. Mai te peu tō ʻoe poti e, ʻaita i faʻanaho faʻataʻahia nō te haere terā ātearaʻa. Nehenehe ʻoe e haʻafifihia, faʻautuʻahia nō terā poti tō ʻoe. Nō te mea, ʻaita ʻōna e faʻatura te arataʻiraʻa ture. Māuruuru maitaʻi terā mau pāhonoraʻa mātāmua i nuʻu ā tā tātou faʻanahoraʻa i mua. Homa, mai te mea i te fenua Tahiti nei tē vai ra terā mau fifi e hatu paʻi i te tuhaʻa Tuamotu mā. Tuamotu, tuhaʻa hoʻi rā i akiaki, tere nā te tahi mau taʻata, haere i Vaitahi nō te ʻohipa pūhā, te rēni, mea huru ātea teie rēni, te ataata, e ʻia tae hoʻi rā i te tau vero, mea ʻino roa atu. ʻIa pātore hoʻi te ʻaveiʻa. ʻOiʻoi roa teie nei fifi te tupu mai, hōʻē, ʻo tē uiuihi atu i niʻa i teie nei tumu parau, faʻatiʻa mai ʻoia ia tātou, te fifi o tāna faʻaruru tōna iʻoa, Pāpā Atamu Tanihia, uiuihi atu ʻoia Axel Ishli. E tere rā mātou, nehenehe parau e nā akiaki e haere i vāhi tahi, e pau hōʻē tura, e rahi roa e piti, ʻua tāpae te poti i vāhi tahi. Terā fano tere rā mātou, ʻua pau terā e piti tura, ʻaita vāhi tahi i ʻitehia. ʻUa pae noa mātou i tō mahana ra, e pō. Terā, fānaʻo atu ra mātou i tō mātou mau vāhi nō te taʻoto, e tīaʻi noa atu e nāfea rā, nō te haere mai paʻi ani te mau tauturu mai te reira ra. ʻUa faʻaea noa mātou e taehia e hora 4 mātou te paenuraʻa, i te ārea hora 7 i te pō. I reira tō mātou ʻiteraʻa i te hōʻē manureva. Nehenehe parau e gardien nā te ʻōpapa. E te haereraʻa mai e paʻe mai ia mātou. ʻAuaʻa mātou i taua taime ra, ʻaita mātou i taʻoto. Te ʻaraʻara noa ra hoʻi ia mātou. E tē vai ra tā mātou pureraʻa, nā hea e parau na feuille de détresse, terā mau hītiri. E nā terā hītiri i faʻaora ia mātou i taua pō ra. ʻUa patahia nā mātou. E muri mai, ʻua ʻite mai mātou e te avion. E ʻua tāpapa mai te avion ia mātou, nā niʻa ia mātou, faʻaʻati haere. Faʻaʻati, e taiʻohia nāʻu, e ono faʻaʻatiraʻa. E muri mai, faʻaroʻo mātou i te haruru hōʻē poti. E poti nei, faʻaroʻo mātou i te mātini te haruru ra. I reira tō mātou ʻiteraʻa, ʻei, ʻua haerehia mai mātou, tāpapahia mai nā hōʻē hoa poti nō vāhi tahi. E tāpae mātou i vāhi tahi, hora 4, hora 5 te poʻipoʻi mātou tāpae ra i vāhi tahi, ʻua oho ai. Charles, e taʻa hoʻi ia ʻoe i te mau motu tātou, teie mahana ʻite anaʻe hia, haere anaʻe hia te tahi fenua i te tahi motu, mea pure paʻi, mea faʻaitoito i te pure, ʻimi atu e te rāveʻa, ʻimi paʻi te tahi pahi pāpū nō te haereraʻa, terā hoʻi te faʻanahoraʻa te mau motu, terā te huru o te oraraʻa. E oraraʻa nātura hoʻi paʻi terā nō rātou, nō te mea, te faʻaroʻo o te moana o Hiva, te oraraʻa, te ʻimiraʻa. E nō reira mai tātou e ora mai ai i roto i teie nei moana. E nō reira te mau taeaʻe tō tātou te haere atu, nō te mea, i teie nei faʻaea noa, i ʻore ʻoe roa i te ʻohipa i tō ʻoe tāmā. Teie nei faʻahapa atoʻa ia rātou, nō te mea, Mai tā ʻoe parau te ʻōmuaraʻa mai tātou, tē vai ra paʻi te fifi tē tino nei ʻo Moʻorea, mea naho ia tātou, e aha atu paʻi tō te mau motu, e aha atu paʻi tō rātou fifi, terā ia tā tātou e ʻite ra i teie mau mahana, e maoti ia, terā ia rāveʻa maitaʻi roa tā Stanley e faʻaʻite mai ia tātou, ā? E teie nei, tē vai ra te faʻanahoraʻa nō te feiā rāvaʻai, feiā rāvaʻai, e tē vai ra te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa, te taʻatoʻaraʻa. Te taʻatoʻaraʻa. Teie nei rā, tāʻu rā nei e hiʻo, nei e faʻahipa paʻi ia tātou i terā parau, te parau paʻi o te pārururaʻa. Pārururaʻa, e mana, terā, e tāpiʻihia paʻi te hau farāni. Nā te hau farāni paʻi te mana rahi, ā? E manaʻonaʻoraʻa rahi tō teie, nō te mea, i te au ē, terā tā mātou, ā, terā oti, ʻua hope tōna tau. Oti tōna tau. Oti, oti, oti. Mea faʻaruʻe terā i teie nei. Mai te peu hinaʻaro e taui te mea tā pile, ā, tā paʻi pile. ʻUa ʻite ʻoe moni, 37 tauatini. 37 000 pile nō terā. Mea ʻoia terā, mea māmā aʻe ia. Ā? Terā oti tōna tau, ʻaita tōna mea taiʻoraʻa faʻahou i teie mahana, mea piapi roa. Terā rā, mea huʻa roa, nei ʻō muri tōna. Terā, oti, oti tōna tau. Terā, nō reira e ani ē, mea faʻahiahia. Terā mea te mau rāveʻa, terā rā, mea, nō te mea, ʻua ʻite tātou te haʻamāuʻaraʻa e tā rā, tā te hau farāni parau mai ē, ʻua hau te 140 mirioni pau. Ani huehia mai paʻi i ʻō. I ʻō. E nehenehe e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. Tae noa atu te mea nā feiā rāvaʻai tumu hoʻi, e tae tō te mau motu atoʻa. Tō te mau motu, tō te mau taʻata tātaʻitahi, haʻamāmā, nehenehe paʻi e topa roa mai i raro. Ā? Mai te peu ʻia mau paʻi ā, e parau te hau farāni, mea hau ana, nā, ʻia tāpiri mai i ʻō, ʻia tauturu mai. Tāpiri mai te hau fenua i tāna, e tā tauturuti, terā paʻi e parauhia terā faʻanahoraʻa e toru, e toru paʻi faʻanahoraʻa i roto, tā te taʻata, tā te hau farāni, e tā te hau fenua. Māmā ia, e ora ia te taʻatoʻaraʻa, ʻaita tātou e fifi faʻahou. Stanley, te reira rāveʻa, e aha mau nā terā rāveʻa? Te reira mauhaʻa tā ʻoe. Te mauhaʻa parauhia balise de détresse. ʻIa fifi noa atu ʻoe. Terā, tātara mai paʻi ʻoe te antenne, te tātara nā mea ʻoe. E tāmī noa atu ʻoe i niʻa i te pitopito. E ʻama mai te mōrī. Hōʻē mōrī purapura, hōʻē mōrī ʻuteʻute. E terā hoʻi ʻamaraʻa terā mōrī ʻuteʻute, haere terā rēni, haere ʻōna i niʻa i te mea nā te satellite. E uta rā. E uta rā ʻōna haere satellite, e mea haere roa e, haere parau Australie, Japon, Chili, Toulouse. Toulouse, haere roa i Farāni. Haere roa i Farāni, Toulouse. Te ao tātou, te ao tātou. ʻUa ʻite nō roto, nō roto tō tātou ārea, ʻua ʻite ʻo Toulouse ia i Farāni, tē pāhono mai te JRCC. Roto te ārea 50 miniti, ʻua ʻitehia, tōhia roa. I roto te faʻaoraraʻa taʻata, te vāhi moni roa aʻe, te māʻimiraʻa, tā tātou i ʻite. ʻIa te ʻohipa, ʻua ʻitehia i roto, e nehenehe ʻōna e tere 30, 30 hora. Teie nei, ʻua ʻitehia tōhia ʻōna. Te fifi, tōhia, pāpū maitaʻi. Ā, niho. ʻO terā ʻōna te fatu, pōrua, ā, terā. Teie te mea, te roa te ātea te fifi. Mai pō ātea roa o te fenua, e tere ia te manureva. Guardian, niho. Mai pō piriri mai, piriri mai, nehenehe manureva tautau, e tere atu. Mai pō piriri roa mai te fenua, i reira tō tātou mau feiā, tō te mea nā tāʻatiraʻa, nehenehe, haere atu tauturu. Ā? Mea hoʻi mai vau, terā paʻi pāhono, tā ani uiuiraʻa e tōhia mātou. Te ʻohipa faʻaoraraʻa taʻata, 6 matahiti tō hutiraʻa mai. ʻAita roa atu hōʻē ʻohipa e faʻanahohia e tātou. Hiʻo noa atu e rā hōʻē fenua, pēsō noa mai ia tātou, tō tātou mau taeaʻe nō Taratoni. Tō rātou mau parau pahī ānei. Tei niʻa i terā faito faʻamāuʻaraʻa, 700 mirioni. Tō rātou mau parau pahī, tō nō tere ia rātou faʻaoraraʻa taʻata. I ō tātou nei, e pā, choea. Auē, te hau fenua i tauturu mai, tāʻatiraʻa. E piti poti te hōroʻahia mai roto tō mātou rima. Terā hōʻē mea i Vaoa, e hōʻē tē faʻaineinehia ra i ʻō i Faʻaʻā. E piti noa. Ā, e tio. Teie nei, i roto te faʻamāuʻaraʻa i Taratoni, matahiti, 30 mirioni. Te moni tauturu o te hōroʻahia mai roto tāʻatiraʻa, 1 mirioni, 400 mirioni moni, matahiti. Nāhea. Hōʻē noa rāveʻa tei hōroʻahia mai tō, e ʻimi. E aha te mau iʻa e tano tō tātou nā pae moana, te aha faʻahou te fifi. Ia au nei, ʻua parau te mea, te taʻata faʻatere o JRCC, teie mau iʻa, nō te ātea tō tātou mau motu. Tae noa atu i terā rāveʻa faʻatere hau, pēnei aʻe paha te tahi rāveʻa atoʻa tē ʻitehia ra i roto i te mau ʻoire, tē vai atoʻa nei tā rātou poti, tē vai nei tā rātou rāveʻa faʻaoraraʻa, nehenehe e tāhōʻē terā pūai. Mai roto mai terā mau tāʻatiraʻa e ʻimi ra te rāveʻa e faʻaora ra. Te reira tōna tano ra, tē vai ra hoʻi te mau ʻoire, i roto hoʻi ra i te mau motu Tuamotu mā, tei riro hoʻi paʻi te tahi mau faʻanahoraʻa, e poti hoʻi tō rātou i te reira ʻoire, te reira ʻoire, e ʻia fifi na te tahi poti i roto i tō rātou ārea, ʻua ineine nō rātou nō te haere tauturu i te mau poti fifi. Māuruuru maitaʻi terā mau uiraʻa, fāriʻi mai tātou ia Brandy, nō te tahi mau uiraʻa. Brandy. ʻOia, Mata, te tahi mau uiraʻa ʻo tei tae mai, maoti te reni, Facebook, Tino TV nei, ʻa tahi roa. ʻUa horohia ānei te tahi feiā tautai i Paenui Tua, e hia rahiraʻa rātou i te matahiti hōʻē? Te piti o te uiraʻa, tē vai ra ānei te tahi haʻamāmāraʻa tute nō te hoʻo mai i te mauhaʻa haruharuraʻa, piʻihia te GPS, ʻoia hoʻi, nō te haʻafānaʻoraʻa i te feiā tautai, te hoʻo mai i teie mauhaʻa GPS. E te toru, ʻaita ānei e nehenehe e tā te hau fenua e hiʻo mai i te parau nō teie rahiraʻa feiā ʻo tei faʻatuhaʻahia, e haere atoʻa nei e rave i te ʻohipa tautai, nā hoʻi, ʻia au i teie taʻata ʻo tei tuʻu mai i teie uiraʻa, mai te mea ra, ʻaita tō teie feiā ʻo tei faʻatuhaʻahia, ʻaita rātou i mātau i te ʻohipa tautai, nehenehe ānei e hiʻo atoʻa mai i tō rātou parau, e ʻaore rā e faʻatītīʻaifaro mai i tō rātou parau. Terā nā uiraʻa hopeʻa roa e toru. Terehau, faʻatītīʻaifaro terā feiā faʻatuhaʻa i roto i terā, ʻaita e rāveʻa. Claude, pēnei aʻe paha. ʻIte nehenehe tāpaʻo ia rātou, ʻeiaha rātou e haere tāiʻa. Ka tahi. Tē vai ra te ture. ʻIte nehenehe parau te mau feiā ʻaita rātou i ʻite i te tāiʻa. Mai te peu māʻohi, ʻua ʻite rātou i te tāiʻa. Te piti. Te toru, tāʻu hinaʻaro e parau, hinaʻaro e hoʻi mai nei iho te tā Stanley, nō Numea te mau pahi hāmanihia ra, i haʻapāpū maitaʻi, nā te hau farāni e ʻaufau ra, e ʻere nā te hau Taratoni e ʻaufau ra. Hōʻē poti mai terā, 350 mirioni. E ʻite maraʻa ia tātou, te tuhaʻa o te ʻimiraʻa, nā te hau nui. E ʻere nā tātou. E ʻite maraʻa ia tātou, nō te mea, 117 motu i ʻō nei, e mea, e fea poti e nehenehe e hāmani, e ʻite haere ia tātou. Mea ʻite nehenehe tā te hau fenua, e tauturu, ʻua rave te hau fenua tāna mau tauturu i rave, mea rave, mea rahi. Nō terā mea, tā tātou papa ture terā e haʻafifi ra i teie mahana, terā papa ture. E ʻere te papa ture. Terā hau e mauhia ra e tātou, terā mau mana. ʻUa tāpeʻa te mea te hau farāni, te mau ʻimiraʻa, nāna. Nō te mea tē vai ra tāna mau mauhaʻa nō te ʻimi, ʻite maraʻa ia tātou, ʻite nehenehe mai te parauhia, rave terā moni ʻōpere nō hoʻo te mau mate, ʻite nehenehe, ʻa tupu noa atu te fifi, nō te mea te hau farāni te ʻimi ra, noa atu e poti ʻē, nō te fenua ʻē e tere mai nei, fifi i roto tā tātou rēni, nā te hau farāni atoʻa e haere tauturu. E rave rahi te mau feiā tāiʻa tinitō, e paniora e fifi ra, nā tātou. ʻIte nehenehe e faʻatuati te mau manaʻo, ʻite nehenehe. Patrick? Tē vai ra paʻi te mau rāveʻa ʻāpī paʻi te tau mai te paʻi rātio. Ha? Ani tā te feiā e poti e haere nei te rāveʻa. Te faito, 6000 tāra te 27 tauatini. 27 moni farāni. 27 000, ha? Te moni te mātini. Ani tātou haere reo, ʻaita tātou e nā hepuna, tītauhia reo mea hōʻē poti 300 mirioni. Ui, nō te mea te mātini, faʻaʻite mea ʻōna tiʻo terā. Te reira mau, nō te mea, ʻaita tāʻu aniraʻa i roto te hau nui e hōroʻa mai hōʻē poti terā e te faito. Nō te mea ʻaita e tano tō tātou ārea. ʻAita e tano. Nei rā ʻo parau ia tātou hau nui, manu tō tātou, fānaʻo rā tātou, e piti manureva. E piti manureva tautau. Te reira tō te ʻohipa faʻahiahia mau, ʻia nehenehe parau ē, te hau nui reo tāna tuhaʻa. Te reo e rave ana tāna tuhaʻa atoʻa. Teie nei, ia tātou tō hoa, e ʻimi te rāveʻa, nāhea mau pāruru ia tātou. Te faʻaroʻo ra o te faʻamāmā mai mea nā GPS. Haʻamāmā. Haʻamāmā mai te GPS. E tūtehia. E ʻere te GPS, teie mauhaʻa, i roto o te mea nā matériel sécurité hōʻē poti. ʻAita roa atu. Matériel sécurité hōʻē poti. ʻOhi poito, pourua, e te parā fusée. GPS, ʻaita. Tē haere na boussole ra, te reira tāpeʻahia mai. Mātou nō mai tā Charles parau ra ʻaruʻa ra. Mātou nō taʻata teie nei, iho GPS, parau ra GPS, ʻaita tā ʻoe boussole, ʻaita ʻoe te mau ʻahu mea nā tāvaiʻa. Te parau, Claude? Parauhia ʻaruʻa ra, tei hea tāʻatiraʻa. ʻO moʻe Stanley, ʻua hōroʻa te tāʻatiraʻa i roto i te mau ʻoire i te Tuamotu. I Nuʻuhiva mā i te hōʻē kit parauhia tere hau, KVK, kit KVK. Mai te parau mau taʻata, e tere nā te hōʻē motu haere atu i te motu, haere aʻe te mairie, tē vai ra te matériel ra. Tāʻu parau atu ra, e te tariʻa paʻi, e te paʻi faʻaroʻo ra. Tuamotu hoʻi ra, e mau vāhi atoʻa, ʻua hōroʻa te tāʻatiraʻa, te tahi mau vāhi, roto terā mairie, taʻatoʻa rā te matériel, haere te taʻata e tiʻi, e tere, e hoʻi nei mai, faʻahoʻi voti. E te au hora. E te paʻi taʻata e faʻaroʻo ra. Tāpati fifi. Māuruuru maitaʻi terā mau uiraʻa i nuʻu ā tā tātou faʻanahoraʻa. I ō tātou nei, nō te faʻaoraraʻa hoʻi i te mau taʻata e fifi nei nā te tuhaʻa o te moana. Tē vai ra teie pū JRCC, tē vai atoʻa ra teie pū FEPSM, pū ia e peretitenihia ra i teie mahana nei Stanley Elacott. E aha tāna faʻanahoraʻa, e aha atoʻa tāna mauhaʻa nō te faʻaoraraʻa, tātararaʻa huru atu, Brandy Tevero. Haʻamauhia te pū FEPSM i te matahiti 2009 ra. Rāveʻa hau atu ā teie, nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa e fifi noa atu i niʻa i te tai. I te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti, piri te 400 rahiraʻa taʻata i faʻaō ia rātou i roto i teie ʻāmuitahiraʻa, e nō te rahiraʻa e feiā tautai ia. Teie tāna pū rahi Vaitupa nei i te ʻoire nō Faʻaʻā. E, pau, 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 tāfea Vaitupa. Tō parau mai. I ʻō nei, te mau tauturu e faʻanahohia ai, nō te tuhaʻa mai Punaʻauia e tae atu i te ʻoire nō ʻArue. Mai te haʻamauraʻahia teie pū, tei roto tōna mau riʻa e hitu fenua, ʻa taʻa noa atu ia Faʻaʻā, ʻArue, Pukarua, Nukutavake, Teahupoʻo, Fakarava, Moʻorea e Hivaʻoa. Te ʻōpuaraʻa ʻoia hoʻi, ʻia rahi atu ā tōna mau tiʻa faʻaora i Pōrīnetia nei. Teie mahana, tei Matuita mā te poti mātāmua roa te ʻāmuitahiraʻa. Teie te piti fānaʻohia maoti te tahi parau faʻaau e te hau fenua. ʻAita e ʻimi ra poti e niuniu atu e poti haere mai. Fifi ā taʻata i tua, tē vai ra te poti, ʻo ʻō haere. Nē, toe noa atu ra i te ʻāvariraʻa te poti. Te reira, ʻoia rā. Faʻanahoraʻa hopeʻa. E faʻanahoraʻa hopeʻa. Tiʻa ra mātou. ʻA mea paʻi technicien tāmau te mea te rātio, ʻo GPS, te paʻi te hea. ʻO tīnā ria mea, ria paʻi mea ʻāvarihia atu. ʻĀreʻa nō te toeʻa o te mau motu, e faʻaʻohipahia ia te poti o te mau mero iho nō te ʻāmuitahiraʻa. Mai te matahiti 2010 ra, 183 rahiraʻa taime tō te ʻāmuitahiraʻa FEPSM faʻaoraraʻa i te mau taʻata i niʻa i te moana. 40 taime tō teie nei pū, tītauraʻahia i te matahiti i maʻiri, 30 taime tō te JRCC piʻiraʻa mai te feiā faʻaora nō teie pū, nō te haere tauturu i te taʻata, mā te ani ʻore ʻia ʻaufauhia tō rātou taime. E matara te pū FEPSM nō Vaitupa, mai te monirē e tae atu i te mahana pae, mai te hora 6 i te poʻipoʻi e tae atu i te hora 6 i te pō. ʻĀfa mahana noa i te hopeʻa hepetoma. Stanley, 1 mirioni 400 i te matahiti, terā faufaʻa, 40 rahiraʻa ʻoutou e rohi ra i roto i terā pū, ʻua ravaʻi terā. Te fifi mau hoʻi poro parau tāʻatiraʻa, mea tātou nei. E, tāʻu nei faʻamāuruuru tō tātou parau mero, nō te mea tā mātou roa ra ʻohipa. Mea ʻō nei te pū feiā tauturu mai nei mai so. ʻAita tā mātou tuhaʻa moni te ʻāvaʻe. Nā roto noa te here o te mea, tō tātou mea, te autaeaʻeraʻa. Terā atoʻa e tō tātou parau mero, mea nā roto noa te autaeaʻeraʻa. Tō terā tuhaʻa moni, mai pō e tītauhia hōʻē JRCC hōʻē tō mātou poti o mero nō te haere atu e faʻaora mai hōʻē fifi. E faʻahoʻi mātou, tāna haʻamauʻaraʻa, mai so te mōrī. Mōrī tā mea, faʻahoʻi mātou. Noa atu e mātini e diesel tōna, faʻahoʻi mai so te moni mea, tarifa o mōrī e essence. Nō te mea, e ʻere atoʻa, nā roto noa te autaeaʻeraʻa, parau mau. Parau atoʻa, e tauturu tō tātou mau feiā. Tē vai ra hōʻē faito, e. Teie nei, te vāhi fito nō mātou, nō te faʻaineineraʻa te parau, mōrī, hōroʻa atoʻa ra, nō te mea. ʻO vau, peretiteni, tāʻatiraʻa, ʻo te faʻafifi horohia, nō pū e tupu mai hōʻē fifi. E tono atoʻa ia au, ia mātou, ʻia tono nā hia, hiʻo atu, hōroʻa atu te materia, te mau feiā i haere atu e faʻaora, i hea atoʻa e tupu mai piti aʻe fifi. Hōroʻa. Terā atoʻa e, ʻua ʻimi atoʻa mātou te rāveʻa, tē ʻite atu mātou i roto i te hōhoʻa o, i mea nā, i YFA, i Vaitupa, te rātio i roto, nā te mea, association i ʻaufau. 10 parau, i parau motu, Tuamotu mā, te parau motu, nā te association, ʻaufau te materia, tāmau roa atu. E ʻere e hōroʻa-noa-hia mai, haere hoʻo mai, haere atu, tonohia atu te mea taʻata, nō tāmau mau pauroa te mea. Tāpaʻo te reira, faʻatere hau, hinaʻarohia e tauturu, te taʻatoʻaraʻa, i te hiʻoraʻa, te ʻoire, te hau fenua, te hau nui, i roto i terā faʻanahoraʻa ʻia manuia, ʻia iti mai hoʻi te mau fifi. Mea pāpū te reira parau. Teie nei rā, i te ʻoire parau nō tauturu, e ʻere parau, e ʻere te hōroʻaraʻa te tauturu te vāhi fifi. E ʻere paʻi te reira te vāhi fifi roa. Te vāhi ʻohiparaʻa te tauturu, te vāhi fifi roa. Nā, i roto i te feruriraʻa. Te mea, mea rahi te mau tāʻatiraʻa. ʻAita e parau ra tāʻatiraʻa Stanley mā, mea pāpū mai te hia tā rātou faufaʻa te vāhi ʻohiparaʻa, mai te raʻi te haore te hōhoʻa. Mea tītau ia hoʻi, nā hea parau, ʻia ʻimi hoʻi paʻi te rāveʻa, ʻia haʻamaitaʻi atu ā te tāpura faufaʻa, ʻia iti mai te mau fifi nō te mea, mai tā tātou i ʻite, ʻia tupu hōʻē fifi, hōʻē fifi tei naʻinaʻi roa. E rā te haʻamāuʻaraʻa. E haʻamāuʻaraʻa rahi te amohia. Te reira te taʻata roto Claude, feiā taiʻa. E roto te, ʻaita, tē vai atoʻa ra te mau feiā nō rāpae. Teie paʻi mātini. ʻIte ʻoe nā vai te moni mātāmua e hōroʻa mai, nehenehe mātou e hoʻo te 50, terā e 50 mātāmua. Nā te hau farāni, nā te ʻāfaʻi maritime ʻEta. ʻAuaʻe ʻōna i hōroʻa mai 1 million 4. Nehenehe mātou e hoʻo 50. E hoʻi na, pau na, mea vau, 448 tā mātou i hoʻo tae roa mai i teie mahana. Nā te hau nui i hōroʻa mai terā moni. Tā te hau fenua, nō te faʻahoʻi, nō te mau haʻamauʻaraʻa, mau mero, ʻia tere rātou nō te māʻimiraʻa. ʻAita e tae terā faito. Toe ā tā mātou moni, nā te tahi mau sponsor parauhia mai Française des Jeux, 1 mirioni 400 tā rātou i hōroʻa mai nō te matahiti i maʻiri aʻe nei. Te ananahi, putu ra mātou i te Affaires Maritimes ʻEta, nō te hāmani dossier, nō te subvention ʻāpī, nō teie matahiti, nā te hau farāni i hōroʻa mai ra. Te faʻaroʻo anaʻe atu te manaʻo, ʻua moʻehia ʻoutou i te hau fenua. ʻAita e parau ra e manaʻo, rahi roa paha tā rātou manaʻonaʻo ra nei te mau ʻohipa, nō te mea te fifi e nei faʻatere hau, ʻaita. Mau rave ʻohipa i raro aʻe, ʻia ana, mai te DPAM, ʻaita rātou e tauturu mai ra ia mātou nō te mau ʻohipa. Tē ʻaro mai ra rātou ia mātou. Terā tō fifi. Charles, mea rave nō ʻoutou nā roto i tō ʻoutou itoito, tā ʻoutou tuhaʻa moni, te reira atoʻa hoʻi, te vāhi e ʻaufau atu, te reira atoʻa hoʻi. E, te reira hoʻi te faʻanahoraʻa, mai terā hoʻi tā David e parau, te fifi rahi mau hoa, DPAM. DPAM. Nō te mea te matahiti 2011, ʻua tāpeʻa vau, ʻua hue pauroa tā mau taʻata, e ʻo Louis Frébault. E ʻua tāpeʻa noa mai tō pāti ra, ʻaita paʻi i tātara-roa-hia atu. Terā tō mātou fifi, tāʻu e ʻaro noa mai mai te tau e te tau, terā e parau noa. Tō mātou ia fifi, tae roa mai teie mahana, terā. E nā roto te mau motu, terā noa atoʻa hoʻi. Te fifi tē taʻatoʻa ra te mau motu, terā noa hoʻi. Tē noa hoʻi mā, pō, nō te mana ra, te mana, te hau fenua, 160 tāne, te hau fenua. E hiʻo te nā ra ʻoe, ʻaita, nāna e faʻaoti. Nā te pōti e faʻaoti te mau mea atoʻa. Terā tō tātou fifi. Terā. Māuruuru, māuruuru, haere tātou fārerei, fāriʻi mai ʻoutou, haere tātou fārerei ia Brandy nō tā tātou mau uiraʻa. Brandy. ʻOia, Martha, uiraʻa nō roto mai i teie rēni Facebook tā tātou, e maha uiraʻa, tahi roa. Nō te aha, nō roto mai i te hōʻē taureʻareʻa, e hinaʻaro ra e tītau i tāna parau faʻatiʻa nō te ʻohipa a tautai. Tē ani nei ʻoia, nō te aha e tītau, nō te aha te parau tūʻite, faʻahepohia iāna, ʻia mau mai tāna parau tūʻite baccalauréat, i reira ʻōna e nehenehe ai haere e tītau i te parau faʻatiʻa nō te ʻohipa tautai. Te piti nō te uiraʻa, nō te uiraʻa, e uiraʻa ia nā ʻoe e Stanley Drollet. I teie mahana, e hia rahiraʻa mauihaʻa haruharu, GPS, e poroʻihia nei i te ara, e ʻo vai mā te feiā e haʻafānaʻo-rū-hia ra. Te tahi uiraʻa nā ʻoe e faʻatere hau. Āhea tātou e haru ai i te poti nō te mau taʻata ʻo tei painu, e ʻo tei ʻore i faʻatura i te mau faʻatureraʻa. E te uiraʻa hopeʻa, tauturu-noa-hia ānei ā te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro nei e faʻaō mai i roto i te pū haʻapiʻipiʻiraʻa i Fare ʻUte nō te tītau i tā rātou parau faʻatiʻa nō te ʻohipa tautai. Claude, terā uiraʻa hopeʻa. Terā tauturu. Hōʻē noa paha nō te piha DPAM. ʻAita tōʻu manaʻo nei iho te te haʻatiraʻa pauroa nō feiā, ʻaita. Tāʻu manaʻo, teie nei iho, te faʻatere hau, ʻia hōroʻa ʻōna i te tahi mau ʻaveiʻa. Terā te ʻohipa e rave, ʻeiaha paʻi nāna noa e faʻaoti. Te reira vau. Nō teie mau tauturu, nō te feiā tāiʻa, nō te taureʻareʻa. Nō te matahiti i Foti ʻai paʻi e nei terā. E tiʻa paʻi i roto i te parau faʻatere poti, 16 matahiti mea iti roa aʻe. 10 e te pereʻoʻo. Teie rā, teie nei, ʻia haere ʻoe i te fare haʻapiʻiraʻa nō te ʻohipa tūʻite nō te mea faʻatere poti. ʻOhipa iti rahi nō te faʻaō i roto. E tītauhia mai ʻoe i te tahi mau pāpī, ʻaita, nō, ʻia au roto paʻi i te mau haʻapiʻiraʻa tā mātou i rave, roto i te parau motu. Tē vai ra te mau feiā, ʻaita i ʻite maitaʻi i te taiʻo. ʻUa manuia rātou, e te mau examen e hōroʻahia, e ʻere nā mātou e hōroʻa. Nā te DEPA mea Affaires maritimes. E ʻua manuia rātou, mea ʻōhie roa. Tā te fare haʻapiʻiraʻa rā e ʻore e rave ra, nō te mea, nō te taʻata i roto, nā rātou faʻanaho rave ā mai. Tei ʻō te fifi. Tei ʻō te fifi, ʻia hōroʻahia mau rāveʻa, mau taureʻareʻa, nō te haere haʻapiʻi i ʻō. ʻEiaha ʻia pāruruhia e mea tuhaʻa taʻata. Roto tātou i ʻō i te haʻapiʻiraʻa, pauroa te mahana, tē vai ra mau CIN BC 200, pauroa. Teie nei, tītauhia ʻoe, te examen nō te e ono matahiti, mea ono ʻāvaʻe, e te tano ra. ʻAita paʻi calendrier pāpū faʻahou maitaʻi. ʻAita faʻahou terā, terā. Tei ʻō te fifi. E nā vai haʻapaʻo ra, nā mua ē, taʻata haʻapaʻo terā, faʻatere hau haʻapaʻo, pae ʻō moana, ʻaita ra, haʻapaʻo mea DEPAM. Nā rātou. Teie nei, mea ʻē roa, ʻaita faʻatere hau haʻapaʻo ra terā haʻapiʻiraʻa. Teie nei, Stanley, te tahi atoʻa uiraʻa nā ʻoe, terā paʻi parau rāveʻa GPS e hia atu ra. ʻIa tātou e hape ā, GPS, nō te ʻaveiʻa. E te balise de détresse. Bon, te aniraʻa paha ʻōna te balise de détresse. Tae te mahana, 450 balise ʻo tē hoʻohia nā te tāʻatiraʻa. E teie balise tā mātou i faʻaō mai, ʻaore paʻi terā tauturu tā te hau fenua, ā tupu mai mea nā te Toutes Nations. ʻAita e vau haere atu i rāpae, Niu Terani, Maritema, e ʻo vai māmā e ʻo tātou. ʻAita e vau haere atu, ā, i māmā e ʻo tātou. Parau mau, e ʻere te pae nei, tē vai ra hoʻi te mau feiā nō parau mau motu tē ani mai ra. ʻAita mātou nei, nō te mea pauroa 10 mahana, faʻaō mai rātou, tātou, mātou, e 50. ʻAore nā mai, ʻua riro pauroa. E te ai a te mau feiā hinaʻaro ra, pō nehenehe e tuʻu mai te parau nūmera niuniu e ʻaita nā internet o tāʻatiraʻa, tē vai ra te nūmera Vini, 87, tātou ʻāfata teata, i raro noa mai tātou ʻāfata teata te nūmera niuniu. E, ben, nehenehe ʻoutou niuniu te rāpae niuniu, tāpaʻo te ʻoa, e ʻōfou, e hāponohia atu i te mau feiā nō parau motu. Tā mātou atoʻa hinaʻaro ra i te mau mahana i mua atu nei, e tere paʻi nā te rāpae mau nā Tuamotu mā, parau motu, ʻāfaʻi roa atu, e riro. Teie nei, i tā e parau hora aru, ʻaita atoʻa e moni rahi roa mai te ʻāfata, nehenehe, i pō e taʻata tē vai ra parau, nehenehe tauturu mai, nehenehe, faʻaō mai 100, ʻaore paʻi e 50 noa, 100, ʻaita rā, terā rāveʻa, i te paʻi faʻanahoraʻa te mahana. Māuruuru maitaʻi, tē hope atu ra tā tātou faʻanahoraʻa, faʻahou atu manaʻo, haʻapoto mai tō tātou mau manaʻo, haʻamata mai ʻo niʻa iho ia Charles, manaʻo hopeʻa. ʻAita, tē ani nei au e te faʻatere hau i tō tātou, e faʻaʻōhie mai tā tātou nei ʻohipa, te parau hora parau tūʻite, nō te faʻahouraʻa te mau poti, nō te mea, e te moana Hiva, e oraraʻa paʻi tē vai ra te uʻi ʻāpī, tē tīaʻi noa nei, tē hiaʻai nei, e haere ʻimi te ʻohipa, nō te mea, ʻaita hoʻi e ʻohipa, terā, te mahora tō tātou, e 99 tōmane o te hānere, e moana nei. Tei ʻō tō tātou ora, faʻaʻōhie mai faʻatere hau, tē tiʻaturi atu nei mātou iā ʻoe, e pāturu atu nei mātou iā ʻoe, ʻia ʻōhie tā tātou ʻohipa, ʻia nānaho te faʻanahoraʻa, te parau o te feiā rāvaʻai, e tae noa atu te feiā hiaʻai ra, e fano noa i teie nei moana ʻo Hiva. Māuruuru, māuruuru maitaʻi Charles, tē ʻahu ra tā tātou parauparau, tā Claude Dario. E piti noa tāʻu manaʻo faʻaotiraʻa, ʻa tahi. ʻIa tere ʻoutou tua, teie te mauhaʻa. Haere mai tā mātou piha, i ʻō i mea Petropole, mua noa aʻe garage Nissan, tei reira mātou i raro, rez-de-chaussée, terā te mauhaʻa, ʻa tahi. Te piti, tē hinaʻaro e ani tō tātou faʻatere hau, haʻaputuputu nā mau feiā hoa, mātou te tere nā tua, ʻEiaha paʻi mau feiā, mea dépend, mea haere noa mai, nō te poroporo, nō te tereraʻa i tua, e nō te ʻohipa rāvaʻai, e nō te ʻohipa tere nā niʻa moana. Teie taime, ʻaita roa atu e tuati ra. Māuruuru maitaʻi. Stanley, haʻapoto noa mai. Haʻapoto noa atu vau, hinaʻaro vau e faʻatae atu tāpaʻo aroha, tō parau mero o te tāʻatiraʻa. Ono matahiti tō hutiraʻa mai te tāʻatiraʻa. E nehenehe parau ia ʻoutou, te māuruuru e te ʻotoʻotoʻa, ananahi faʻahoʻi ra vau tō tiaraʻa. Nō te mea, ono matahiti, e te ʻāvaʻe mua 20 o Māti, māʻitihia te peretiteni ʻāpī. ʻUa navaʻi terā? ʻUa navaʻi paha terā, nō te mea, tē vai atoʻa ra tō ʻōpū fētiʻi, tē ani atoʻa mai ra te tauturu. Māuruuru maitaʻi Stanley. Faʻaterehau, manaʻo hopeʻa. Mea huru rahi terā faʻaterehau. ʻIa, manaʻo hopeʻa. ʻEre te manaʻo ʻoaʻoa terā, ʻere te manaʻo ʻoaʻoa, ʻōrohi mai nei ono matahiti, te faʻahoʻi ra. Nō tātou, tē vaiiho ra ʻōna i te tiʻaraʻa, nō te mea ʻua ʻite maitaʻi mai tātou, te mau tāpura ʻohipa tāna i arataʻi mai, tōna itoito, te raveraʻa mai te tāpura ʻohipa tāna. Tē vai ra te manaʻo, te hepoheporaʻa, e aha rā te ananahiraʻa o te tāʻatiraʻa, e mau mai ānei te itoito i rātou. Nō reira, tē faʻatae atu ra i te tāpaʻo faʻaitoito, poroʻi faʻaitoito i tō muri mai e rave ra, mea tiʻaturi atoʻa ra tātou nei a Tāvio mā, torotoro atoʻa rātou i te tāʻatiraʻa. E mau mai hoʻi te tāʻatiraʻa, nō te mea mea faufaʻa te huru tāʻatiraʻa, nō te feiā hoʻi e haere ra nā niʻa i te ʻiriātai. Te piti o te manaʻo, terā hoʻi e mau manaʻo e haere, nō te mea, nō haʻamata noa mai nei te tāpura ʻohipa, ʻia au, tāʻu mau faʻanahoraʻa, fārerei vau i te mau taʻata e aniani tō rātou mau manaʻo, e haʻamau tō rātou mau hinaʻaro tumu, ʻua rave vau i te reira tāpura ʻohipa i te feiā tere pahi, e haere mai hoʻi i niʻa i te mau taʻata, i te feiā ravaʻai. Mea tā hinaʻaro ra haʻapāpū maitaʻi, ʻaita te fifi tō roto i te feiā ravaʻai. Nō te mea te feiā ravaʻai, nō reira rātou e parauhia e professionnel. Tā rātou terā tāpū faraoa, terā te mea e faʻaora ra ia rātou, e rave maitaʻi rātou i tā rātou taihaʻa, e rave maitaʻi rātou i tō rātou poti, ʻua ʻite rātou ē, terā te faito e tae ia rātou, e ʻua ʻite rātou ē, terā te ʻohipa e rave ia fifi ra, tē vai ra tā rātou, nā hea parau nā réseau i roto ia rātou nō te faʻaora. Te feiā rā e haere nei ʻori haere, ʻaita au maitaʻi. Te reira tāʻu poroʻi ra, te mau taʻata e haere nei ʻori. Faʻatiʻa ʻoe ʻo te hōʻē ʻamu, hōʻē ʻohipa tei tupu taʻa ʻē ra, roto i te parau nō te hōʻē vaʻa, hōʻē poti, roto i tōna, ʻaita i te roto ānei tōna ʻite ʻore i te faʻahoro i te poti, ʻua haere rā ʻōna i niʻa i te feiā hou. Mea faʻahoro noa i niʻa iho, ʻua ʻite ʻōna i te parau vaʻa, mea ʻāfaro noa i niʻa iho. E tāʻu tamaiti hōʻē, pēpē maitaʻi te poti, nā niʻa iho te poti i te pō te haere. Nō reira, terā te feiā haʻapaʻo maitaʻi. Tā tātou ia ra. ʻEiaha te parau professionnel, te feiā ʻori haere haere noa, e hōʻē taime paha matahiti tuʻu tō rātou poti. ʻUa ʻite ʻoe, paina rā, ʻere hoʻi mea maitaʻi roa. Terā te manaʻo tā hinaʻaro ra, manaʻo faʻaitoito i feiā ravaʻai. Māuruuru maitaʻi Faʻaterehau, māuruuru atoʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa i te ʻāmuiraʻa mai i teie pō. Homa, māuruuru atoʻa ia ʻoutou nō tā ʻoutou mau uiraʻa. Hope roa teie faʻanahoraʻa nā tātou nō te ruʻi. Maitaʻi ia tātou, pārahi, ʻia ora.